Vieni, vieni, vieni Piano piano Stai dicendo Tirano Regal Tira e degal Regal Tira le ruote di là Tira le ruote di là Ehi Hai ragione Vai Vai Lasciala andare Lascia andare Ok Ok fermo Vabbè Carrega tutto di là Tu Vabbè carrega Oh Taki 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 Sì, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. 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 Vabbè, vabbè. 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 Vabbè.